Mga driver kan mga pampasaherong bihikulo gikan Naga City pasiring 1st as in 2nd District kan Camarines Sur. Naglalaom na madakul na ang sa indang pasahero kasabay kan pagbaba sa Alert Level 1 kan syudad ni Naga. Uyan report ni Veblen Reynes. Dawa sarong dekada nang namamasada ng UV Express ang 47 anyos na si Felipe kan Pasakaw, Camarines Sur nung kanya daang hunaon na pag-aagihan niya ang mga agyat kan pandemya. Kaya ngunyan, doble kayod siya tanganing magkita. Dawa nga ni dikit pa ang mga pasahero. Sobrang sakit, halos banga kaya ang diesel sa muya, halos ang konsumo mi dit na tatada sa muya. Arog man kaya ng labing paglapigot kanibang driver as in operator, arog ni Alan. Urog na tamay pigpapaadal pa siyang duwang aki. Ang paglaom niya na sana, magdakol na girarayan mga pasahero, makalihis ibaba na sa Alert Level 1 ang syudad ni Naga. Dako lang tabang puta. Si dati may kinikitang medyo sadit-sadit. Dako lang tabang na to para sa produmi, tapos pandara sa pamilya. Testigo subuotan manhamiento kan southbound terminal sa kadipis silang piga-atubang kan mga driver huli kan pandemya. Segun sa terminal administrator na si Rick Mendez, mga individual na may importanteng kalakawan sanaan kadaklan sa mga pasahero. Ngunyan nahalwag na ang restrictions huli kan Alert Level 1, piglalaoman na mas madakul na ang mapasiring sa Naga, manta nagahalatan kanya-kanyang banwaan na maibaba naman sa siring na Alert Level status. So, pigi-expect talaga ng kang mga driver ta na ining mga teenager baga makadigdi sa sentro kang Naga na para at least saro yan sa mga makadagdag sa indang pasada. Lalong-lalo na itong mga estudyante na nyaon digdi. Pigsyerto man ni Mendez, dawa naka-Alert Level 1 na ang syudad, mantinido ang pagpapautob kan health protocols sa terminal. Kaibanan si Jovel Obiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.